Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji. Ibadah PA Wanita, 7 Mei 2020. Parlobei tonggo pamungkah humbani 202 ayat 6, riap ma hita martonggo. Parsahapkon Ham Tuhanku, ase hutangihon Ham, patuduhkon Ham hubakku dalan pasangapkon Ham, sai pabosur Ham tongtong tonduihon na loja on. Amen. Puji hita ma Tuhanta marhitei Haleluya nomor 201, ayat 2 tambah 5. 201 ayat 2 tambah 5. Ingat tongtong ale tonduihon. Ingat tongtong ale tonduihon, ganup na jenges ibahen Tuhan Naibata hubam. Biar layak ni dunia pagoluhkon ho. Sombah bujur Jahowa butul, marhormatan ma hita bai Tuhanta Naibata. Sadap marsombah ma bai Tuhan Naibata. Teks ambilan banta bani sadari on, 7 Mei 2020, ibuat humbani Psalmen bindu 142 ayat 1 das hubani 8. Riap ibasa hita secara responsoria, ipungkah humbani ayat parlobei. Tonggo ni halak tartutup. Doding podah humbani si Daud, sanggah ibagas liang ia sada tonggo. Malim do sorangku dilo-dilo bani Jahowa, gogoh do sora ni elek-elekku bani Jahowa. Huuseihon do susah ni uhurhu hu lobeiNi, hupabotohkon do hasosapanku Bani. Galek do tonduyhu ibagas diriku, tapi Ham do na pabotoh-botoh langkahku, bani dalan sibotasonku, itaon sidea do siding ponompakku. Mangkawah ahu dompak siamun, tonggor ma, sahalak pe seng dong na porduli bangku, seng dong be haporusan bangku, seng dong be na manungkun pasal goluhku. Hu-Bamu do ahu dilo-dilo, ale Jahowa, ningku, Ham do parningotanku, rupei hubani tanoh ni halak na manggoluh. Pardiateihon Ham ma doruh-doruhku, ai galek tumang do huahap, paluah Ham ma ahu humbani na marburu ahu, ai gogohan do sidea ase ahu. Paluah Ham ma ahu humbani tutupan, ase hupuji goran-Mu. Halak parpintor do na sihol manglioti ahu, anggo ibahen Ham na madear bangku. Ai ma dasni, amin. Puji hita use Tuhanta marhitei Haleluya nomor 381 ayat 2 das hubani 3. 381 ayat 2 das hubani 3. Ringgas ahu mangkatahon hata ni Tuhan i. Ringgas ahu mangkatahon hata ni Tuhan i. Buei do halongangan humbani na hinan, dihut ma maruli bai hasonangan i. anjaha isombah hanami Ham Tuhan, halani iahapkon hanami do panramotion-Mu hubennami das bani panorang on. Age bani panorang on Tuhan, na sihol hanami manangar hata-Mu, ase Ham ma na mampargogohi hanami Tuhan, ibagas Tondi-Mu na pansing in, ase in ma na mangajari hanami, pakon mampargogohi hanami na laho manangar, ronsi na laho mandalankon hata-Mu ibagas pargoluhannami marsada-sada. Ondos Bamu ma hanami Tuhan, ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Syalom ma hubanta haganupan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, dear ase buka hita ma Bibelta, hata ni Tuhan na ondos banta bani panorang on, ibuat ma ai humbani Psalmen bindu 142, mamungkah humbani ayat 1, iujungi das hubani ayat 8. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan ibagas Kristus Jesus, ia anggo itulimati hita hata ni Tuhan na ondos banta bani panorang on, torang do ipatugah bani ayat 1 ai, bahasa doding podah on roh humbani si Daud. Na ija bani panorang ai Daud menghadapi sebuah persoalan yang berat tumang. Ia anggo idah hita paralel humbani ayat on na tarsurat bani 1 Samuel bindu 24, torang do ipatugah ijai bahasa panorang ai Raja Daud laho hubani sebuah ianan na margoran liang na i Engedi, na sihol marbuni. Halani bani panorang ai Raja Saul na mamarentah bani panorang ai sihol mambunuh Raja Daud. Ase hita haganupan na hinarga ni Tuhan, tontu ia anggo boi iahapkon hita sonaha perasaan ni Raja Daud bani panorang ai na terancam secara jiwani, tontu nuan gabe parlajaran do ai banta. Ia anggo iahapkon hita bani panorang ai, tertekan do ia. Ase anggo idah hita aha na isobut Raja Daud bani teks ni ambilanta on, na tarsurat bani ayat 3, ayat 4 das hubani ayat 5, ipatugahni do sonaha keadaanni. Na ija ipatugah do hu tongah-tongahta bahasa susah do uhurni. Anjaha ipatugah do homa hubanta, ia anggo pangahap ni Daud galek do partondionni. Anjaha na paling besar tumang na mambahen ia gabe stres, anjaha tertekan, na ija ia merasa lungunan, na isobut bani ayat 5. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, tontu keadaan on membuat Daud merasa tidak enak, membuat Raja Daud tertekan, stres, bahkan anggo irimang-rimangi hita, ra do hape haganupan ai mambahen krisis secara kejiwaan. Ra do hape haganupan ai mambahen gabe lepak parlahonta. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, tontu aha na sihol ibuat hita marhiteihon pengalaman ni Daud, na laho paratah-ratahkon haporsayaonta, bahasa di dalam keadaan ni sisonai ai pe, Raja Daud tidak mengandalkan kuasa kekuatannya sendiri. Tapi idah hita, inang, aha na isobut bani teks ni ambilanta on, ibagas haganupan ketertekanan ni Daud, ibagas haganupan stres ni Daud, ibagas haganupan lungunni ai, aha na isobutni bani ayat 6, ayat 7, das hubani ayat 8, bahasa na parlobei, Daud mangondoskon dirini do hubani Tuhan. Na ija marhiteihon ayat 6 ai tangkas ibotoh hita, bani Tuhan do ia dilo-dilo. Dengan tujuan ase Tuhan boi manangar haganupan susah ni uhurni ai. Dengan harapan aha na isobut bani ayat 7, Tuhan ai mampardiateihon haganupan parmasalahanni ai. Anjaha na parpudi sahali, sihol do Daud, ase Tuhan Jahowa paluahkon ia humbani tutupan ai. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, tontu peristiwa na ialami Daud bani panorang ai kemungkinan besar itu terjadi homa i tongah-tongahta. Na ija bani panorang on nuan iahapkon hita, lang boi be hita marsaor humbani halak na legan, bahwa sebuah problem yang besar sedang melanda hidupta bani panorang on. Ai ma problem pasal pandemi COVID-19 on. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, marhiteihon pandemi COVID-19 on, sihol botohonta ma marhiteihon na marlajar hita humbani pengalaman ni Daud bani Pasalmen 142 on, tontu lang tuk gogohta, inang, na laho manlembangi on haganupan. Tapi na sihol isobut hu tongah-tongahta bahasa maningon boi do hita maniru perbuatan Daud na ija mandilo goran ni Tuhan. Ase Tuhan ma tongon na manangar haganupan susah ni uhurta ai. Tuhan ma namin na manangar keluh kesahta ai. Ase Tuhan ma na pajorehon haganupan ai. Tontu ibagas problem on pe hita haganupan ipasingat do hubanta, ase hita untuk segera kembali kepada Tuhan dalam segala keadaan yang rumit iahapkon hita. Ia anggo mampu hita kembali kepada Tuhan, menyuarakan keluh kesahta hubani Tuhan, dan memohon ampun kepada Tuhan, memohon perlindungan kepada Tuhan, tontu ganupan on boi do ilewati hita. Marhiteihon haporsayaonta bahasa Tuhan boi do menselesaikan semua pergumulan-pergumulan ni hidupta. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, tontu ia anggo irimang-rimangi hita goluhta on, porsaya do hita bahasa haganupan do halak memiliki problem hidup masing-masing. Baik ma ai age persoalan ekonomi, bahkan persoalan na sonari on na iahapkon hita, ganupan do mangahapkon akibat humbani COVID-19 on, tontu hita haganupan, inang, lang boi gogohta na laho manlewati on haganupan. Ase golgol ma ipangindo hita marhiteihon keadaan on, lambin ma hita paorotkon diri hubani Tuhan, martonggo hubani Tuhan, mardilo-dilo hubani Tuhan, ase Tuhan sandiri ma na laho mampardiateihon haganupan na masa ibanta bani panorang on. Anjaha Tuhan ma na tongtong na laho manramoti hita, sonai homa age na laho paluahkon hita humbani haganupan problem ni goluhta on. Ase margogoh ma hita na laho manlewati haganupan na masa, manlewati haganupan problem na adong bani goluhta on. Amen. Martonggo hita. Tuhan, tarima kasih ma na domma ondos hata-Mu hubennami, ipasingat Ham hanami, Tuhan, marhiteihon pangajarion humbani pengalaman hidup Daud. Tongon Bapa, seng margogoh hanami na laho manlewati haganupan problem na adong bani goluhnami on. Tapi porsaya hanami, Tuhan, Ham do tongtong na mambotoh langkah ni goluhnami. Ase Bapa, iondoskon hanami dirinami hu Bamu, sonai homa age problem na masa bani goluhnami on. Ase Ham ma tongon-tongon, Tuhan, na boi mangatasi in haganupan. Porsaya do hanami, Tuhan, gogoh-Mu boi do mansoloseihon haganupan persoalan-persoalan goluhnami on. Ase Tuhan, lambin ma Ham na laho mampargogohi hanami. Ase Tuhan, haporsayaonnami in lang morot humbamu marhiteihon keadaan on. Tapi Bapa, marhiteihon keadaan on, semakin ma hanami, Tuhan, semakin sadar ase marguru hubamu, ase lambin paorotkon diri hubamu. Tarima kasih, Tuhan, bani hatamu na boi ijalohon hanami bani panorang on. Pargogohi Ham hanami na laho mandalankon in haganupan. Tarima kasih Bapa, ipondoskon hanami tonggonami on ibagas Kristus Jesus. Amen. Puji hita Tuhanta marhiteihon Haleluya nomor 347, ayat 1 das hubani ayat 3. 347 ayat 1 das hubani ayat 3. Batu gingging na toguh, Ham do batar-batarhin. Batu gingging na toguh, Ham do batar-batarhin, na gogoh toguh do Ham, bagi lumbang tahan Ham, sai idilo Jesus in, tolong anakmu on. Huparpos pe gogohkin, ronsi tangis awijin, na pe hubani jin, seng boi tanggal dosakin, pitah bayu gahmu in, boi maluah awijin. Seng adong haposankin, pitah bai silangmu in, bani hahurangankin, Ham ma patorsahon in, anggo lang marhitei Ham, seng maluah ahu Tuhan. Tuhan kita, mari kita bersatu dalam doa. Bapa yang baik, Bapa yang bertakhta di kerajaan surga, terima kasih kami sampaikan kepada-Mu, Tuhan, di mana hingga saat ini Engkau masih menyertai kehidupan kami. Engkau masih berikan kami kesempatan, Bapa, untuk kami dapat berkumpul bersama-sama di rumah ini untuk melakukan ibadah wanita yang kami lakukan seminggu sekali. Bapa, Kau tahu begitu banyak hal-hal yang kami alami dalam kehidupan kami. Ya, bahkan sampai pada saat ini, Tuhan, apa yang kami alami, Tuhan, secara pribadi, bahkan orang-orang yang di sekitar kami, Tuhan, itu banyak masalah-masalah yang kami hadapi, Tuhan. Juga masalah yang sekarang, Tuhan, sedang menimpa kehidupan kami, yaitu masalah virus corona yang sedang kami rasakan. Bapa, terkadang kami terlalu takut, terkadang kami terlalu khawatir, Tuhan, karena kami hanya mengandalkan pikiran kami sendiri. Padahal kami lupa bahwa ada Tuhan yang bisa kami andalkan dalam setiap kehidupan kami, dalam setiap masalah-masalah yang kami hadapi, baik itu masalah pribadi kami, masalah keluarga kami, bahkan masalah-masalah yang terjadi di negara ini, ya Tuhan. Bapa, kami tidak akan sanggup, Tuhan, menjalaninya tanpa turut campur tangan Tuhan. Tuhan, kami berharap, bahkan semua orang yang ada di dunia ini, Tuhan, berharap supaya apa yang kami alami sekarang ini, Tuhan, cepat berlalu. Memang kami sadar bahwa yang kami alami ini semua terjadi atas kuasa Tuhan dan atas izin Tuhan. Bapa, kami serahkan seluruh kehidupan kami ke dalam tangan pengasihan. Kasihani kami, Tuhan. Walaupun banyak kesalahan dan dosa-dosa yang kami lakukan, ampuni, Tuhan, supaya tidak terhalang kasih Tuhan yang akan Tuhan limpahkan ke dalam kehidupan kami. Kami berdoa, Tuhan, juga buat orang tua kami, Ompung Martin, yang pada saat ini dalam keadaan kurang sehat secara fisik. Tuhan, kami tidak tahu apa yang bisa kami perbuat, bahkan keluarga juga, Tuhan, kepadanya. Kami serahkan dalam tangan pengasihan-Mu. Tuhan yang memberkati, Tuhan. Tuhan yang memberikan kesehatan. Tuhan juga memberikan kesabaran untuk inang, untuk Ompung Martin ataupun untuk keluarga yang menjaga. Bapa di surga, kami juga mau berdoa buat seluruh pagori ni huria-Mu. Bagaimanapun keadaan kami saat ini, Tuhan, karena kami tidak bisa saling berhubungan antara satu dengan yang lain, karena kami jarang berinteraksi, Tuhan, antara satu dengan yang lain. Kiranya Tuhan tetap berkati kami semua, Tuhan. Jauhkan kami dari sakit penyakit, supaya kami dapat selalu memuji dan memuliakan nama-Mu. Terpuji, termulialah Engkau, Bapa di surga. Kami berdoa dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, dan Juru Selamat kami. Amin. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 6, ayat 1 tambah 6, irik patumpu galangan. Ham do ipuji uhurhon Jahowa Tuhankin. Ham do ipuji uhurhon Jahowa Tuhankin. Huambilankon do tongtong ganup binahenmu in, ai ise mangalayaki manonggor hita on, na mangarbahi juma in, pagoluh haganup. Martonggo ma hita, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani holong-Mu na banggal in na gabe hagoluhannami. Bani panorang on iondoskon hanami do hu Bamu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolakkon harajaon-Mu pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, gabe hasangapon-Mu ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluahnami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma rosuh ni uhur-Mu i nagori on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani usah na mardousa dompak hanami. Ulang hanami buei Ham parlajouan. Paluah Ham ma hanami bani na mago, ai Ham sonaha harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Horas ma hubanta.